Tamasa ajak dangi anepdang tajung salem metetdaktsür. Külemi longjemer, Tsüngrem tenüngsanga asenoki pa nüngsanga tendang, pa tatenba leniba meshiadang, ni tatsüka sarasademer tenzükdi. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anepdang tajung nai onok taküm shia nem mapang tajung moatsü nung maneni ne tenüng asanger. Onok yangi külemi ne süki nung longjemer, ta nungi tenzüka onoki ne nüngsanga na ajanga na tushidang, ne tenüng sentsüwangshidaktsüdang, Kibuba, ne tatenba leniba maneni dang meshiadang sarasademer, ya ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Züngdangba 42, hymn number 42. Ajak Yisu asoshi asen nüjidongji, tzüyim tulu tarok nung tenüng talang mano. Ajak Yisu asoshi yimti moakono, ajak iba külemtsü, ajak pa asoshi, ali ajak, ali ajak, ali ajak nung osa tajung sangtonga, pa kangki ajungketang pa nisung sala, meimchir ajaki memerangtsü tashi. Ajak Yisu asoshi asen ajungshir, atemjirtem pa azü alazükogo. Ajak Yisu asoshi lenmang nung telokla, iba anogo nunga kangki kotettsü. Ali ajak, ali ajak, ali ajak nung osa tajung sangtonga, pa kangki ajungketang pa nisung sala, meimchir ajaki pa merangtsü tashi. Ajak Yisu asoshi asen aotsü mela, osang tajung sangtongang kosa nisung lutir. Ajak Yisu asoshi asen nisung sala, Yisu asoshi rarar alima koktettsü. Ali ajak, ali ajak, ali ajak nung osang tajung sangtonga, pa kangki ajungketang pa nisung sala, meimchir ajaki pa merangtsü tashi. Ajak Yisu asoshi kotak tebu kidang, tesüngmangtsü kijenti tesangwa meimki. Ajak Yisu asoshi kotak osang chuba, kintem ajak dang iwa sentsü ashidakja. Ali ajak, ali ajak, 250, 250. 270, 270. Kenderna ajak Tsüngremi maneni moajang. Asenoki mezüng ita combine sentep nung, iba ita asortem atema asenoki sarasadema arogo. Anungji tanü August ita nung asortem atema sarasadem ka agitsü. Anungji adianu koi naka August ita nung asortem lir, ken nokdaka litsü niba meshir. Kanga lungsua arogo, Tsüngremi moajang, Laishiba ka azünger. Tenüngsang Ken 139:16. Ne tenük agi kü mapensaba taküm angu. Ni asoshi kümdaktsüba anogotem. Ano item kata malidang, ne kaket nung item ajak zülua liasü. Tsüngrem moajang, moajang, sarasademer. Taküm tanela kechisarena ajak agütsüsang Tsüngrem. Na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker, temoatsür, tiarir. Tsüngrem temadak Tsüngrem, Kibur temadak Kibur, ne chirtemi ne nüng asanger. Kibuba Tsüngrem, nai onok meimchir, na mesükba nung yanglua, iba lima nung temoatsü ka, Kibuba na melena, tiangluba ajak madak kü dang asütsü, nai moatsü nung ne tenüng asanger. Yamaji meimchir shia iba limai aruba, ne sentong ka nung, ne temoatsü bener iba limai yok. Iba lima nung alidang, meimchir tsüngdang, Kibuba kar takar, kar sensaker, kar tulur, kar tilar, kar tapensa aser kar mapensa ta meimchir tsüngdang liakasa, Kibuba ne tsüngdang ne chirtem ajak kasa, nai ajak meimer. O Tsüngrem, onoki ne tsüngdang sarasademer. Tan August ita nung asortem, adianutem koinaka ne tsüngdang ajemalua nokdaka lir. Aser yamaji pei kidang, Kibuba Tsüngrem tesem balala nung lir, parnok ajak asoshi onoki bilemteter. Kibuba Tsüngremi, tanü tashi koda takokba nung, temoatsü ma nung, tia tendang balala ajanga arudang, nai lenaniogo Oba ne tenüng asanger. Yamaji Kibuba Tsüngrem küm balala, kar küm aika liko, yamaji atura mapang lanurtem, tia balala nung Kibuba küm balala lia arudang, ne taochi nung lenaniba asoshi, Oba ne tenüng asanger ni, tesüiba kümtem nung, na temba asoshi, onoki ne tenüng asanger. Maneni Kibuba tan ita nungi, Kibuba arti shanogo tasen ka tenzüka aodang, Kibuba takokba küm ka, temoatsüba küm ka südakjang, adianu kar danga pei asoba anogo bilemteta amungdang, mokokmin agi tonger alishi temang nung timtem agi tonga alishia, Kibuba Tsüngremi parnok ajak nem taneptsü agüjang, anisüngzüka agüjang. Maneni Kibuba ne chirtemi, arishi anogo züktanga, nai moatsübatem asadanga, ne dang pelara ta, taküm agi liteta, Kibuba ne tenüngsanga litettsüsa, tan ita nung asortem, ne chirtem ajak Kibubai moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü Tsüngremi moajang. Tekülemer ajak dangi Yisu temeim salem benarur. Nüngdak kar lir, ni ibaji yamai metet pelaner. August 4 nungi 6 tashi, 4 to 6 August, music ministry ajanga ajayanga, taba ola tang yatuagi yimbur aser Mokokchung nung ministry inyaktsü asoshi tua lir. Yashi tashi parnok music workshop ka yimbur nung liasü, yasüng yimbur Baptist Arogo sentong nung tenogo aser tanü ya Mokokchung Town Baptist Arogo sentong nung parnok adentsüba lir. Parnok ministry asoshi ano maneni asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, aser ano parnok asoshi maneni sarasadem nung yaritsü asoshi ayongzüker. Tanabuba nung asen tenzüker Mr. Chongshi Manen, Youth Director in Charge, aser asenok Mission Director, pa ya ABAM Youth Ministry Pulpit Exchange nung toagi Ungma Baptist Arogo nung yasüng nungi tendagi, pa den lanur pungu anir tur külen parnok atener yasüng nungi tenzüka, tanü aser ano tao nung evening lanur sentep nung ta tener alutsü, parnok kodi süba asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok ABAM calendar nung aliba ama Clark Memorial Higher Secondary School Sunday lir. Anungji asenok ajaki teti aji inyaka aruba ama CMHSS asoshi sarasademtsütsü asoshi ibaji mepishir. Aser tanü asenoki tekülem nung lokti sarasadem nung iba school asoshi bilemtettsü ta asütsü. Taoba deobara metetdaktsüogo, aser asenok taba calendar nung aliba ama asen arogo Thanksgiving sentong, ibaji 13 August, 13 August aji iba Sunday nungji lir, asenok arua aliba. Anungji iba sentong ya pei pei fellowship nung renema agütsü. Anungji kari oset agütsüna lira bangla tenzüklatem shinok lir parnok nem, aji 10 August, before 10 August nenoki osang agütsütsü asoshi mepishir. Aser kari osetji pei sasa benarunra bangla 10 August ibaji tetsür sentep asütsü, tetsür sentep mapang nung ayoktsü, anungji nenok sasai benarutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aser iba sentong asoshi aki ama asenok kibong shia dangi envelope lema arutsü, kar mungui lira bangla, nenok timtem asüngwa nenoki envelope ka nung, aji taba Thanksgiving Sunday tenla ta zülur agütsür amangla kanga dang aji pelatsü. Tsüngremi asenok moatsüba, aser Tsüngremi asenok lenaniba bilemteta, Tsüngrem nungi tenla tajung benarutsü asoshi ibaja mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok asoshi anogo kanga dang temoatsü anogo ka lir. Aser aji taoba deobar nem metetdaktsüba ama asenok dangi Mrs. Alemla Moser, Secretary, Women Secretary, ABAM Impur, la asenok den arua lir, tanü la nokdaktsü asenok jini dang kija la nokdaktsü masüngdang li, saka la ajanga asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atatsü. Aikati meteta lir, introduction ji kangabo menüngdaktsü akok saka ni ano kar asoshi meteta lir abangla, la ya Merangkongtsür, aser asenok ABAM nung Women Secretary joko la küm tukububa süta lir. O küm 10buba teinyakdak, term anabuba teinyakdak lir. Aser kinungpo, asenoki meteta dang lir, kinungpo Reverend Lipok Pongen, Salulemang nunger, aser pa ja Impur nungsa Mission AIM Coordinator, aji asenok ABAM International Ministry Coordinator aji inyaker aser kinungpo jo Salulemang nunger, aser tenanem jala tajung ana moaja lir, aser yamaji parnoki tajungtiba nung asenok ABAM nung tenzükba asenoki meteta lir, par kibong tenzükba wadang asoshi, asenoki ano sarasadem nung maneni yaritsü mepishir, aser asen leniri Dimapur Ao Baptist Arogo semdangba asoshi kanga dang pelar ta ibaji lemsateper, Tsüngremi ano maneni moajang aser tanü na nungi onok temoatsü angutsü sarasadema yongya atar. Taoba deobar nü asenoki metetdaktsüogo, aser ibaji tanep nungi asen arogo nung Sign Language Ministry ibai tenzüktsü. Aser iba ministry nung kanga dang tongtibang shilem kar lir, aser iba tongtibang shilemji sign language meteter tesayurtem, ajak interpreter asütsü asoshi parnokji kanga dang tongtibang. Itemji melibo asenok iba ministry ya tenzüktsü kodanga makoktsü. Aser asenok Aortem kanga dang tiaka, asenok Aortem parnok iba nung ya expert professional aji lir. Aser parnoki iba ministry nung yariteptsü arogo asüngdang kanga dang mulung süa dang pelashija agizükba asoshi kanga dang pelar. Tongtibangsa yangi Deaf Biblical Ministry parnok ajakji idakji sendaka lir, idakji tesayur, parnoki asen arogo yaritsü mulungtetba asoshi kanga dang pelar ta asüba ibaji lemsateper. Aser parnok nisung pezü iba ministry nung ya yaria tenzüktsü, Tsüngremi mulungba aser abangla ano asenoki nübu tajunga angutsü, aser ano parnoki dang aji kanga dang expert professional dang asünungji parnok teyari ajanga iba ministry tajungtiba nung benaotsü, asenoki meteta litsü asoshi, aser kanga dang pelaba agi parnok yabo ni introduce süner. Anungji Mrs. Amongla, la kenokdaktsü, yes. Kanga dang pelar, amentsü mepishir. Aser Mrs. N. Asangla Ozüküm. Okay, thank you so much. Amentsü. Aser Yimsüinla. Okay, kanga dang pelar. Aser pezübuba nung Ruth Longkumer. Okay, thank you so much. Iba field nung yabo asenok teburi parnok den compete asütsü makoker ajina. Tetsür dang timba aser parnoki tajungtiba nung inyaker. Nenok pezüburongla dang kanga dang pelar. Aser nenoki iba taba sign language ministry nung yaritsü asoshi, aji nübu agütsüba asoshi Tsüngremi maneni moajang. Aser nenok ajanga asenok Nagaland nung dang India nung dang masü saka international level nung Tsüngremi nüburtem moatsütsü. Anungji nenok asoshi kanga dang sarasadema atar ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü ya ano iba sentong ya asenok sign language ministry tenzükba iba sentong ya support süa pelasüta aji tekülem nung tena shilem agitsü asoshi Deaf Biblical Ministry nungi parnok ishika arua lir, nenok arua kiatenba asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi aji nenok atenba ajanga iba ministry ya kanga dang takok nung bener aotsü, anungji nenok ajak dang kanga dang pelaba ibaji metetdaktsür, aser Dimapur Ao Baptist Arogoi nenok ajak pelashishia agizükba ibaji lemsateper. Aser tanü dang masü saka every Sunday nenoki aji physically atentsü akok, mesüra online nung atentsü akok, nenok ajak warmly welcome. Thank you so much. Asenoki sign language ministry asoshi ya külemi sarasadem ka kiner. Tsüngremi asenok arogo nung koba mangdang agütsü, Iba asoshi kanga dang sarasadema liogo, aser koda ser tenzüktsü ta asübaji kanga dang shisa lemsatepba arogo, committee ka nung nungloktsür külen, parnoki kanga dang meranga inyaker iba mapa ya tenzüktettsüsa, asangsang nung bena arutsüogo. Iba ministry tenzüktettsüsa, Tsüngremi moatsüba asoshi tenüngsang agütsüner. Anungji asenok lokti sarasadem ka agitsü, anungji iba ministry tajungtiba nung tenzüktettsüsa Tsüngremi maongka agütsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser asen ministry nung yaritsüsa, biblical, sorry, Deaf Biblical Ministry, parnoki asenok den yariteptsüsa mulungsüa, yangi aji asenok yari aruba asoshi, parnok ministry atema asenoki sarasademtsüdi. Tesayurtem shinok lir, parnoki asenok yaritsü, anungji parnok asoshia asenoki anema aliba taküm tokjang, arishi moajang aser parnok ajanga nüburtem temoatsü angutsüsa yariang ta parnok asoshia sarasademtsüner. Aser tanü nungi iba Sign Language Ministry iba ya tenzüker asünungji, iba ya ajanga nüburtem aika dang tongtettsüsa, ashiba mo sign language yabo aji asenok ama masü saka language ka dang asünungji, international level asünung iba ya ajanga mapa inyaktsü. Anungji aika dang temoatsü anguba ministry ka iba südakjang ta asübaji iba ministry Tsüngrem nung benanga agütsütsü. Anungji ita monoktemji shia asenokbo külemi dang ola adoka sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na temeim ne taochi yimli bilem asoshi ne dang pelar. Ne nem tenüngsang tetushi konaka junga agütsür. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, ne dang iba ministry tenzüktsü asoshi kanga dang sarasadema liogo, aser ne taochi ajanga iba ministry tajungtiba nung tenzüktettsüsa, na nung nem maongka agütsü nung, aser nai lenmang lapoktsü nung, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba iba ministry onoki Kibuba tenzüktettsüsa, Tsüngrem na onok yari nung, O hallelujah, Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang tetushi konak ajunga Kibuba ne nem agütsür. Yangi Kibuba iba ministry nung yaritsüsa, Deaf Biblical Ministry ajanga onok den yariteptsü mulungsüa, parnoki Kibuba Yisu, O Tsüngrem forward sa onok den yariteptsü aruba asoshi ne tenüng asanger. Iba ministry nai nung maneni moajang, aser idaki azüngkertem item nüburtem ajunga ne taochi manung nai ajungketa amshitsü Yisu ni ne ket nung dang benanga toktsür, na nungi ne leniba kina sarasademer. Temeshiba kodaker Tsüngrem Oba, ano yangi hi tesayurtem parnok pezü tashi, interpreter parnok pezü tashi lir, Tsüngrem parnok ajunga nai ajungketa amshiang, anema yujang, arishi moajang aser parnoki iba ministry den Kibuba Yisu tekam teper inyakdang ne taochi ajanga anitsü ne ket nung dang benanga toktsür, ano maneni tanü nungi iba sign language ministry onoki tenzüker. Anungji Tsüngrem, iba ya nüburtem aika asoshi ne o lemsatepba aser Kibuba na külemba nung Kibuba shilem tajung agitepba ministry ka sütettsüsa Oba nai yariang, nübur timba timba arua agi idaki temoatsü angutsüsa, Tsüngrem na iba ministry balaka dang Kibuba ain nung ajungketa nai amshiang ta, Kibuba onoki bilemer, onoki tenzüker saka teyari jibo na aser temoatsür jibo na asünungji, iba ministry ajunga Yisu ne ket nung dang benanga tokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Temeja ken ka tentsü, aser parnoki ano olen kar ashitsü asoshi, Deaf Biblical Ministry parnok nem mapang agütsütsü, parnoki atur iba shilemji akirbo, parnok idaki first floor, aji iba wing nungji tua ki amentsü, kechiba idakji mendaktsür, tanüloki rata malitsü asoshi mepishir kechiba süra, parnok interpreter aser tesayurji idakji dang alitsü asünungji, parnok külemi mener interact asütsübaji tongtibang ta aser. Anungji parnok idakji tua ki amentsü, anungji tang parnok nem iba ken atentsü aser olen kar ashitsü asoshi mapang agütsür. Yisu Khrista temeim salem yangi sendeba aliba amangbabur ajunga dang ya bener. Tanü iba ama anogo tajung ka nung, Laishiba nung shia aliba Isaiah tapu 29 tekong 18 nung iba anogo nung narong jakertemi Tsüngrem o angashitsü ta shina yutsüba atalokba tensa ka nung asenok dang alir. Aser iba amaji tanü yangi taba nung sanükertem aser tenzükertemi anir. Iba shinu ataloktsüba nung shilem agia shinu ya atalokdakja, tanü nungi tenzüka koba sign language ministry tenzüker, iba ya asoshi kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Nagaland nung Deaf Ministry aser Deaf Church yabo küm 30 ta tejaklen joko küm lir jungti aser tenzüker külen, aser amaji narong jakertemi joko Tsüngrem o angashitsü angateter. Saka tanü tashi nung Nagaland nung hearing churches ka nung danga Narongjakertem dang Tsüngrem o ashitsü asoshi lenmang lapokja melidang liarogo, aser tanü ya mezüngbuba Nagaland nung Hearing Churches nung mezüngbuba asenok arogoi narongjakertem asoshi Tsüngrem o angashitsü lenmang lapoktsüba iba ya angudang kanga dang nüksema kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki iba ministry ya tenzükba asoshi yangi asenok dang masü saka Nagaland nung aliba narongjakertem ajak, narongjakertem Nagaland nung koi naka lir ajunga ita anogo ya onok asoshi record history nung iba anogo ka asütsü aser kanga dang pelateba onoki sarasadema amungba anogo ka iba ya lir. Anungji onok ajak deaf ministry tem Nagaland nung aliba aser deaf community ajunga tenüng nung asen arogo dang kanga dang pelar ani ta asüba ibaji ano ka metetdaktsür. Yangi asenok iba ministry dang lapokba ya asenoki ministry tila ka tenzüker ama idang bilem ya alitsü akok saka iba ya ministry tuluka dang lir ta nibo bilemer kechiba ta sür bangla tang asen sa nüker ya shiba ama iba interpret asüba, sign language interpret asüba ya, sign language ya international language lir, aser alima nung aliba narongjaker ajaki iba oshi ya angatettsü. Anungji asenok sentep nung kechi inyaker ibaji alima junga nung iba ya angatettsüba sentong ka lir. Anungji iba ya kanga dang atama ta masü ministry ka tenzüker ta kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger. Laishiba nung alima junga wor kin ajak nütsüng kümdakjang ta shiba to atalokdaktsür. Aser yamaji alima nung narongjakertem ya kin ka amai lir, kin ka alima ajunga nung prokshia lir. Aser iba itemji nütsüng kümdaktsütsü asoshi, tongtettsü asoshi, mapa inyaktsüji tanü ama sentongba ya lir. Tanü ministry tenzükba ibaba ya lir. Anungji alima ajunga nütsüng kümdaktsütsü iba ministry ajanga tenzüktsü, aser iba ya international ministry tuluka tenzüker ni ta asüba ibaji kanga dang pelaba metetdaktsür. Tang yangi ashiba ama asenok sign language interpreter aser experts tem lir, parnok ajak ya Tsüngremi nungloktsüba wadang balala nung Nagaland nung deaf ministry, deaf tem asoshi missionary kaka lir. Aser item experts tem ya karbo küm 20, 30 tashi narongjakertem teninyakertem lir. Tsüngremi asenok kanga dang moatsüogo ta kanga dang pelar. Aser aji dang masü saka ano tang asenok tenzüktsüba mapa ya kanga dang unique ka lir. Kechiba sür bangla yimya agi kodang asenoki o meyiper ta südir ibaji English nungi ao agi meyiper, oshika nungi oshika ti meyiper. Mesüra bangla English nungi sign language meyiper saka tang yangi experts temi inyaktsüba mapa ya ao o nungi kodang ao agi asenoki sentep nung jembidir ibaji yakta dang tekolak nung English agi meyiptsü. Aser ibaji ano split second nung ano ibaji sign language akümtsü. Taser third language nung meyiptsüba sentong ka lir. Kanga dang atama ta masü mapa tajung aser mapa tulu ka lir. Kanga dang unique, special aser challenging mapa ka lir. Anungji Tsüngremi asenok nem iba ministry ya moatsüba asoshi kanga dang Tsüngrem tenüngsanga sarasademba asenok ajaki iba ministry ya tanü ni tenzükti ni ta ayongzüker. Tang yangi maongba nem mapang tatsüka agütsür. Yisu Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. Kü tenüng Maongkaba Longkümer. Aser ni Yangoyimsen nunger lir. Ni tang Nagaland Police nung constable mapa inyaker. Ni Deaf Biblical Ministry nung school azüng. Aser yangji ni education anguba dang masü saka Yisu Khrista temeim indang angashi. Aser ni Yisu Khristaji kü taküm nung kibur aser kümtetdakba ta agizük. Tang ni kanga dang pela süta dang alir, kechiba sür ni teimla ka lir aser ibaji, kena noko kodang ni südir ni kodak aotsü, aser Yisu ajurutsü. Aser ni idakjibo nenok amai angashitsü. Ni kü taküm nung Ao church aika nung dang ni tendangogo saka ni tanü tashi nung Ao agi Tsüngrem o jembiba mangashidang. Kechiba sür ni aji mangashir aser mangateter. Anungji kodang yangi tabai sign language ministry tenzüker ta ni angashi, ni kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asangar aser ni ama narongjaker aika dang Tsüngrem o angashitsü nüngdaka lir ni ta, ibaji asoshi nenoki iba mapang tajung, mapa tajung tenzükba atema kanga dang pelar. Iba ya ajanga nenoki Aor narongjaker dang masü saka Naga nunger narongjakertem, aser North East nung aliba narongjakertem, aser India tesem balala nung aliba narongjakertem, aser international foreign countries nung aliba deaf tem ajak Tsüngrem o agi tongtettsü. Kechiba süra iba language ya parnok ajaki angatettsü koka lir. Anungji ta pa dang kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asangar nenok mapa tajung asoshi kanga dang pelar. Iba ya ajanga narongjaker aika dang Yisu Khrista ajurutsü ta yimlar. Nenoki tenarong agi angashir, saka onok deaf temi tenük agi angashir. Nenok dang ashirtemi tebang agi ojembir, saka onok narongjakertemi teka agi jembir. Saka Tsüngrem tsüngdangbo asenok ajak ya kasa dang lir. Tsüngrem tsüngdangbo asenok kasa dang. Tsüngremi ta pa mapang tajung ministry tenükba atema kanga dang moajangma kanga pelar. Tang yangi onok nem, onok asoshi kanga dang süngjim süngjima aser distraction kecha mali, ajema ajema amentsü asoshi jaka tajung ka yangji balcony nung onoki reserve süa lir. Anungji iba jagi tang onok atutsü aser onok tur külen yangji mener külen iba sign language interpret asüba mapa tenzüktsü. Saka iba ya metenzükdang tamasa, yangi DBM student temi ken ka atentsü. Iba ya choreography masü saka sign language agi atener. Aser iba ya parnok indang testimony ken ka lir. Anungji asenoki iba ya tanga angutsü. Hallelujah. Hallelujah. Aji angatet nungbo, asenoki senshir külen tesayurtem dang asüngdangdi. Ni tang kechi sayugo, aji metetnen nungbo tesayurtem dang sayudi. Asenoki parnok agizüka pelara takaken madendi ni. Parnoki aji mangatet. Kechiaser parnok taka amabaji yamai lir. Anungji asenoki parnok pela agizüka, onoki nenok aruba asoshi pelara ta süra, parnok yimya nung asenoki taka madendi, külemi dang taka madendi. Kanga dang pelar. Layu ka yamai azünger. Tsüngrem pelaba süngdaktsütsü asoshi nenoki putepa liang. Kasa temeim agütsüla taküm telongjem liang. Aser kati kaden nai putepangma. Ambangyim aser amajok asüküm agi nai kecha teinyak. Saka ajemalu shisatsü agi nisung shiai pei dang nungi pei taoba ta nai züngshiangma. Nenok nisung shiai pei indang mepilemi, pei indang bilemang. Anungji Khrista Yisu dak koba mulung sentsü liasü aji nenok taka liang. Pa Tsüngrem, Yisu Tsüngrem mesükba nung liaka, Tsüngrem den saku alibaji pai suita ayutsü tim ta pai mezüngshi. Saka pei sasa tazüngla kümer, alar ama küma, nisung ama aküm, aser sorubang ronung nisung ama kümer pei sasa ajemalua küma, tasütsü oda kangki nung asütsü pai tashi anga. Anungji Tsüngremi pa tematiba jenjang nung ajungket, aser ajak dang taoba tenüng pa nem agütsü. Anungji Yisu tenüng nung, kotak nung alirtem alima aser telung nung alirtem ajaki pa dak temokok agi külemangma. Pa külemtsü tetemsü ta angateta. Aser temeshi amungnü Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, shinoki pa külemdaki arogo, nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Layu nung ashiba ama, Tsüngrem pelaba süngdaktsütsü asoshi, arungma asenok mulung sentsü merükteti, aser chichiba nung pa külemti ta maneni ayongzüker. Tanep asenok den Deaf Biblical Ministry nungi arua lir, ano ABAM Women Department nungi tanep o jembir Mrs. Alemla Moser, Women Secretary a tensema lir. Taba arogoi nenok kanga dang pela agizüker, ano ainlen senzür kar danga arua tensema lira, nenoka iba arogo ajanga pelaba aser nenok atenba ajanga iba tekülem ano tali sentsüwangshidaktsütsü aser meraketdaktsür ta lemsateper. Tanep iba tekülem nung asenok den cantor Mr. Imli Temsü, Semetem choir master, pianist Wanshinla aser tanep idaki meraketa mena lir choir ya Duncan Fellowship nungi alitsü. Asenok ajaki maneni shilem agia ken ka tendi, ken number T temeshi temeshi temeshi. Ken number T temeshi temeshi temeshi. Ajak külemi noktaker tendi. Amentsü, iba tekülem nung temoatsü mishia sarasademtsü asoshi Reverend Imli Jamir arua agi sarasademtsü asoshi asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Tematiba nung aliba Kibuba Tsüngrem, iba alima rangben madak ya na Tsüngrem, iba alima rangben nung aliba kechisarena ajak madak ya na Tsüngrem, kechiyong nai yanglu, aser meimchir iba alima jak sünga aliba item ajak ya nai yangluba purtem lir. Kibuba Tsüngrem, na alima rangben nung, kotak nung, aser kiburtem ajak madak na Kibuba lir, aser tsüngrem madaka na Tsüngrem lir. Anungji onoki na tushir, aser ne tenüng asanger, aser onoki na sentsüwangshidaktsür. Kibuba Tsüngrem, tanü iba anogo tulu ya Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi kanga dang tongtibang anogo ka. Iba sentong ya agitettsüsa Kibuba Tsüngrem, nai onok nem mapang tajung, taküm tajung moatsüba ya kanga dang pela süta ne nem tenüngsang tulu agüja, yangi onok senteper na külemdang onoki na tushia iba tekülem tenzüker. Kibuba Tsüngrem, nai onok moajangma. Yangi Kibuba Tsüngrem, onok iba mai, iba temeshi tenla kidangi aiter, ne tenüng oludakja, ne tenüng asangdang, ne temoatsü agitsü, mokrema sarasadema aliba mapang nung Kibuba Tsüngrem, onok ama kasa nai meimba purtem, aser nai yangluba meimchirtem aika hospital balala nung, aser pei kidang timtem balala agi tonger, karbo tasütsü mapang jidang ata aliba purtema lir Kibuba Tsüngrem. Nai onok meimchir ajak kasa dang meimer asenok, nai parnok daka ne taneptsü teka jagi kongshia, nai parnok senepjang, parnok mulungjang senepjang, aser Kibuba Tsüngrem, ne temeim jangja jangja parnoki metettsü, nai iba maongka parnok nem agüjang ni ta, timtemertem, shirangba purtem asoshi sarasademtsür. Kibuba Tsüngrem, ano onok iba mai jangratema, kanga dang lungsua senteper na külemba mapang nung, ozü kidanger Manipur lima nung Kibuba Tsüngrem na külemnertema na mekülemteti, tsükchitepba, raratepba, tepsettepba, arishitepba, item jagi meneper. Iba mapang nung alima nung aliba nüburtem ajaki anenger, asar, aser teyari kong nungi angutsü ta ayimtendang, Kibuba Tsüngrem, lenirtemi iba ola mangashi kümogo. Kibuba, tejenokdak maka, aser teimla makai küma aliba mapang nung, na onok dangi arung, aser Kibuba Tsüngrem, iba ama tasak mapang nung, nai tajungtiba Manipur nung aliba atianutem asoshi inyaktsü, iba taochi meshiadang onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ano yangi onok külemi longjemer ne dang sarasademdang, iba Dimapur Ao Baptist Arogo nem nai maongka tulu agütsü nungji, iba Dimapur Ao Baptist Arogo yagi ministry balala aika dang inyaker, aser tanü sign language ministry tenzüker, aser iba amaji ministry balala inyakdang, Kibuba Tsüngrem, nai iba taba arogo ya balaka dang ajokena amshitsü, aser ano taba arogo nüburtem asoshi development mapa kechisa inyaker, item ajak nungji Kibuba Tsüngrem, na tena tajungtiba nung, tekaratiba nung maparen ajunga inyaka otettsü, takokba nung mapa inyaktettsüsa, nai kechisarena nüngdakba ajak nai moaja iba arogo nai aniang ni ta iba taochi ne dang meshiadang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, tanü nai onok nem mapang tajung moatsür, kanga dang pelasüdang, ne tenüngsanga, ne tekülemdak onok senteper külen, tang nungi tenzüker ano maneni na külemdang, nai onok ajak moajang, iba sentong nung shirnokisa shilem agiogo aser ano agitsü anünga lir. Item shilem balala agiba mapang nung Kibuba Tsüngrem, nai shilem agirtem ajunga ajungketa amshia nai onok moajang talisa ne kilitsür shibai, ne o kanga sarasadema nüburtem asoshi angatettsü renema lir. La taküm ajungketa amshia, la ajanga yangi sentepa aliba pur ajunga moajang ni ta, iba tekülem ajunga nai bendanga agitsü, ne ken nung dang bendanga agüja dang sarasademer, item ajunga nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenoki Tsüngremi moatsüba nungi tenla aser ter shilem bendentsü, iba ajayangtsü asoshi Reverend Alangwati Longkumer nem tang mapang agütsür. 156, 156. Tenla tajung kar zünga tadi. Tanur moatsüba tepela tenla rupees 10,000 from Mr. and Mrs. M.D. Wapong. Waling, kar, semetem. Tanur moatsüba tepela tenla rupees 10,000 from Mr. and Mrs. Tajung Temsü, kar, semetem. Tenla tajung pela shishia agizüker. Sarasademdi. Ano anamaro. Ajak agizüker asenok sarasademtsü. Sarasademdi. Kodaker temoatsüba Tsüngrem, tanü ita tenzüka, mezüngbuba temeshi amung nü, ne chirtemi tepela agi, tenla tajung renemer arua, na külemtsüsa, taküm tajung den, temoatsü jenti beneyokba asoshi, O Kibuba, nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Anüng alima dak, tzüyim madak, ajunga nung, onok asoshi rizanga toktsüba rongsen jenti liaka, meranga inyakertem asoshi, ibaji chiajima, pela ne tenüngsanga alitsü, nai tangatetba agütsü nungji, O Kibuba, nenem tenüngsang tulu agütsür, ane koshia, pei tebuka asoshi mapa inyaktsüang, nisungtem nem, nadak amangertem nem, tangatetba shisatsü agütsüba, temeim shisatsü agütsüba, lemsatsü asoshi shisatsü agütsüba, teka agi meranga, tekolak agi bilemseta, itemji inyaker külen, O Kibuba, temoatsü bendentsüsa, nai azüngtsü mana moatsüba nem ya angudang, O Kibuba, nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Tsüngrem, anungji Oba, maneni shinoki ne dangi, temulung tenla den, rongsen ne dangi benarogo, nai parnok moshia moajang. Talisa, tanur anguba tepelatem, temoatsü kechisa nai yokogo, item kibongtem, item chirtem, nai balaka, ajungketa meshiteta moajang. Tatongba tongtettsü, aser nai agütsüba nükjidong tongtettsü, nai item chirnurtem moajang. O Kibuba Yisu, tanü terizüngdaki ne rongsen bendena yudang, iba ya Kibuba, na asoshi shisaka amshitepa rongsen asütsü, nai moajang ni ta, meshiteta ne tenüng nung sarasademer, item ajak Kibuba, nai mulungba masü. Amen. Tang asenok ano tanela nung saksalema ken ka angashitsü, aser iba ken atentsü asoshi Duncan Daba Choir nem tang mapang agütsür. aotsü, ni Kibuba den pelar, ni Kibuba den pelar. Hallelujah, hallelujah, Ken ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsü nung, Duncan Daba Choir dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser sempet tali moajangma. Tang asenok dangi Tsüngrem o arutsü, Tsüngrem o maru tang ni lai o ka yamai azünger, Laishiaji Tsüngremi apoktsüba aser tesayutsü, tartsütsü, metongshitsütsü, temeshiba nung aliba sayutsü asoshi tajung lir. Tsüngrem meyong nisung tapensa, aser mapa tajung ajak jungjunga apensatsütsü asoshi lir. Tanü asenok den Tsüngrem o jembir Mrs. Alemla Moser, Women Secretary ABAM. Ni la introduction magütsür kechiaser asen sanükeri ajak shiogo, saka la personality ka ana shiner. Aser la ya asenoki tang metettsü, osü kanga dang tanük, tetangshi, aser Tsüngrem metetba tetsür ka lir. Anungji Tsüngremi la ajungketba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü asenok ajaki temulung nung sarasadema mena anga lidi ta ayongzüker. Tang asenok o jembir nem mapang agütsür. Asen arogo yagi arutsü kanga dang sarasadema liasü. Aser iba sentong sarasademba ama asangsang nung Tsüngremi iba temeshi sabang nung noktaker, Tsüngrem kuli asütsü maongka agütsü nung, mezüngbuba nung ni asen Tsüngrem tenüng asanger. Kanga dang Khristar tenzükba arogo nung akümtsübua aliba Senior Pastor Reverend Wati Jamir Taba, aser pai anir iba arogo nung toklanga tenzükertem, Board of Deacon, aser tamangertem, ABAM nungi mezüngbuba salem metetdaktsür. Kanga dang sarasadema, iba sentong atema liogo, küm tetenzük nungi jembi, aser yamaji mojinga kanga dang active liasü. Aser ni yagi arutsüba, mojingi sayatenyaba mapa ka ni mezüngbuba nung kuli sener. Kanga dang sarasadema asen arogoi arutsü look forward sa liasü, tanela nung renema liasü. Impur nung tenük wara sashia tonger, aser yangji nia tensem. Aser tenük waraji tonger, tanü agi anogo terasembuba. Karbo anogo ana semjungra odang atokra ajunger nibo mejungshi liasür. Ano metenser terok nunga kümoka atokadi. Iba sülenji ano metenser tebang meji yangia kümoka atokadi. Ano tanep tashi nunga ano mapa ka inyakna arshibaji, ni anir aruba driver tebu temang mejungi ajungbena yasüng anir aru aser pa ni toktsür referral-i tuko ta. Temenenji tesüngmangtsü active liasü saka Tsüngrem tenüng asanger, hallelujah ta ni Tsüngrem nung ajungketer. Kechiba ta sür bangla, Tsüngrem mapa inyaktsü ta südang, mezüngbuba temenen yamaji mapa inyakra lir. Saka tenük meremzüker, ni tanü dang yangi dang noktaker, ni amanger nenoki, ni atema sarasademtsü, aser asenok külemi Tsüngrem o kar lemsaba ajanga Tsüngremi asenok moatsütsü. Nia iba arogo yagi arutsü tera kidang ati. Tera kidang okoni maruli nu ta asütsüba tia tashi aru. July 29 aji Honibar, ni okola watiba dang oko ni tenük yamaji tongogo. Ni oda arutsü kanga dang sarasademdar saka koda masü nungbo ta ser shia dar ako ta shishiogo ni tera agi ni Tsüngrem mepeladaktsütsü sa aru. Saka tera agi Tsüngremi kokdaktsür, Tsüngrem teyari agi ni yangi nokdaka lir. Tsüngrem tenüng asanger. Tanü ni anungji onükji tera agi ta asüba nung ni ajemdaker Tsüngrem o kar bener arunü tera agi. Tera agi dang len küboki maya toaji. Tera agi dang ki menakreba rongra litsüba. Kena nisung metema liasüji tzü agi insüba toaji. Tera agi dang pa tera züzüa lesson bushiji na, tangar ya jatetati, ta na, tajunga sang, majunga sang, tera agi ta asüba ya aiben asenoki ajangshir. Anungji ni tanü iba kü tia context nung tera agi ta asübaji sarasadema ni renemer asenok den jembitsü nokdaker sarasademdi. Hallelujah, Oba. Ne nüng sentsüwangshir. Ni masü, onok meimchir masü, na dang sentsüwangshir. Hallelujah. Ne tenüng asanger. Nai ajungba, nai meimba, ne sayatenya mapa inyakba kuli asütsü nokdakdang, Kibuba onok ajak ne oi moajang ta sarasademer, Oba nai mulungba ama sang. Amen. Tenyar Mapa 25 aser 26 nung tera agi indang laishiba zülua angutsü. Paul asenok ajaki metet tamanger makümdang pa Christendom rishikangshiba nisung ka liasü. Paul kanga dang tashi temetet ozüng ajanga ajanga metetba taküm ka. Pa yabo citizen asem. Mezüngbuba Yihuda citizen, Roman citizen agi, tasembuba nung kotaker citizen. Anungji iba Paul ya, pa Yisu Khrista ajurur külen, Yisu majuru dangbo, pai nisunga tepset, mapa tamajung aika inyak. Ajisaka Yisu Khrista to ajurur külen pa nisung balaka küm. Aser pa nisung balaka kümer külen, pai Yisu to sür shia arogo ta sayutsüng ya senüji, Yihuda nungeri pa semba, pa tepsettsü bushi. Anungji Rom nunger pa sensua kia tokji, Rom nunger tsüngdangi pa ya obendang dagi anir ao. Aji tatsü agi. Anungji kechi asü, iba Paul yagi pa obendangba tesem balala nung, chuba balala nung, ta takdang balala nung pa obendanga jajaba mapang nung, iba mapang nung jangseng, tera kidanga, ni item chubatem ya, ni obendangertem ya Khrista ajurudaktsüra bangla ta sür na, Paul yagi tera kidanga ni item ya convince asütsü asüng ta sür pai pa obendangba tesem nung jangseng missionary mapa inyak ta asenoki meteta lir. Aser külen ano, asenoki kodang shisadangdir, pai chuba Agrippa, pa obendangsang, pa jangseng Khrista dang ya ni arutsü merang, anungji chubai kechi ashi. Tenyar Mapa 26, tukong 28 nung, iba mapang tatsüka tsüngda nung, nai ni Khrista, Christian kümdaktsütsü meranger ama, ta asüngdang alir ja. Pauli tesüngmangtsü mapa inyak. Tanü asen Aortem, Naga nungertem, sesquicentenary mungogo, küm 151 ta asenoki Yisu indang angashir jaja arur. Aser asenoki Yisu Khrista meteter angashir, mission mapa inyak tenzüker, kuli asü tenzüker joko küm aika dang jaja arur. Hao, asenok Paul amaji tsüngden chiyokdak yur kuli asüba tia majurutsü. Aser majurutsü akokaji. Ajisaka asenok atema tera kidanga ni iba ya convince asünungbo, tera kidanga ni iba mamangersang ya Khrista dang ya anir arunungbo ta asütsü. Yangi Dimapur lenden nung alirtem, asenok atemabo maongka ulura lir. Asen kima jagi mejaktsüka ludang angjo. Tanga yimsü amanger kidang na süngu jemtsü love ka lir. Ano tepelelen jagi odang angjo, alu kiji ka alitsü, tanga yimsü amanger dangi aor. Süra bangla, tera kidanga, na ya parnok dang Khrista ajungba indang shidanger asü masü. Paulibo tepokdak pa timtemsetba mapang nunga chuba jangseng pai Yisu dang ya anir arutsü meranga kodi, Laishiba nungji jangratem tsüka shia lir. Nai koda shishilemba tesem nung, na amenba office nung, ni amenba office nung, ni külemi tenzükertem den, toklanga tenzükertem den office nung, mesüra bangla choir menden nung ameter den, mesüra bangla sentong balala nung asenok atendang, na ya Paul amaji tera kidanga ni Khrista osang tajung ya shitija ta nia tarongba lir asü masü, mesüra nedaka tarongba lir asü masü. Ibaji bilemtsü melena. Pingina kechi ka alidang, dukan maliki hoishi, 1 kg hoishi ta aser saka asenoki muru murua, hei, ta inoktsür südi. Aji shishilembar yang meteta lirko. Taplak ta lua shirt nung tebu anen, Saka ano ta inoktsüner süngdong na, tera agi pa talua agi dang ser to alur dang kidangi benra aoba jagi ang temulung aser, tera agi kuli asütsü melena, tera agi anati muru mura sayur masü na, tanga amangertem dang adjustment. Hait, oda adjust asütsür, indoka liang jai, ta nahi. Adjustment. Asenoki aiben adjustment baba ya o tajung amai bilemer naji. Saka kodang asenoki tanela nung, ni inyakba, nai inyakba, tai to kodang bilemdangdir adjustment ya na aibenbo tajung masür. Ya kanga dang tangkibang lir. Anungji, tera agi, ni aser nai anir arutsü melena, tera agi tangar yurudaktsüra, ni tetemsüba Christian masü akoaji, na metemsü akoaji. Tera agi, Paul dang toki sano meyipdi. Paul, pai arung koto Yisuji sür shia arogo ja, amangang koto ta ashi. Chubai tera agi nai ni mesüzüktsü temerang koto ta ashiba asenoki laishiba nung angutsü. Yangi atianutem, Pauli Agrippa dang, Yisu indang ashidang, hao ni ta sür pai Yisuji agizük asübo. Chuba Agrippa ja, kümi ana jakdang, küm aika jakdang, poison agi asüba ashila süaka Yisu Khristaji kü kümtetdakba ta agizük asübo. Tang ya pa kotak nung mena litsü. Saka molungmi nungi pai kechi shitettsü. Atianutem, Yisu Khristai pa nütsüng terana, erprang sa erpranger, item yagi kü mapa inyakdaktsütsü, ni joko kübui tenyaba mapa jaktemer, ni wor külen alima ajunga süngdaktsütsü, kü sülen anidakertem ta sür, kanga dang tenük sünga, tenük sünga ta dang shidi, tenük sünga mulung süja sü parnok terana shim aja, terana shim. Saka item rongnung kotak kikümbang nung tepangbo mesep naji, saka molungmi ang ajoka aitsüsa ka liasü, aser ibaji Yihuda Iskariot. Pai kotak wall nungjibo pai tepang mesüba ko. Saka molungmi jagi ajoka aitsüang, tatem nung pa süsüta asü. Yisui temulung kangaji, pa dak temulung süja sü liasü saka, pai kotak kikümbang nungji dang tepang mesep saka ama tok. Rongsen tera par metemer dang, talila abayur asüdang, sapur asüdang, akiner asüdang, pai pa Tsüngrem tepang mesüba agi yoktoka tok masü na. Yangi amangba purtem, sen kela shibai memeimtsü ka, onok toklanga tenzüker, mungdang nung tenzüker ya sen akiner. Taba nung toklanga tenzüker ajak yagi akiner, nütsüng nübur ajak yagi akiner, tamanger ajaki rongsen kela akiner ako. Saka tim asüba lenmang nungi bendenba rongsenbo ar mashir süng. Aser ibajibo jangratema masü. Kotak kikümbang nung kela aiben mesepshira litsü ako. Timtem ka arudang, timtem ajirudang, kü Tsüngrem, kechiba nai ozü kibong yamai toktsü ta, aiben kotak kikümbang nungji tejak tebang ajak ya mesepsa mesüba litsü ako. Saka kenü rongsen agi, tenük masüngdang, masüba lenmang nungi bendentsü, it's okay ta na. Yabo kecha masür, yabo ta tangar angur nung ta asenoki kodang ibaji inyakdir, molungmi jagisa ajoka aitsü. Ana, Yisu Khrista nütsüng, mi tenem rongnung, mi pezü rongnung, mesüra bangla neter rongnung, ter ana rongnung, ana tena lir. Kenenai Yisu agizükba mapang nungdo, keneni Yisu ajuruba mapang nungdo, ner ki takdang nung nai sarasademba mapang nungdo, revival mapang nung, sentong balala nung nai Khrista ajuruba mapang nungdo, toklanga tenzükeri, ne dangi sarasademi arudang Khrista ajuruba mapang nungdo, nai, O Tsüngrem, ni tera agi sama rongnung maten ado ya. Nai ni tera agi kümzüka to. Ni iba telok nungji liasü saka tera agi ni kümzükogo ta. Thank you, Lord. Tapu Tsüngrem nem tenüngsang agütsünaji. Saka, thank you, Lord, thank you, Lord ta kecha taküm pela, timtem majururji do, taküm pela kecha lidang do, asenoki Yisu tebang mesüba do Yisu dak ato ama tokraja. Anungji koda asenoki bilemer. Asenok lenden nung Yisu Khrista kuli asütsü pai kari aremdaka yur, ni Christian ka sür nung, ni aiben kü kinungpo dang kuli süa Christian tajung ka Tsüngrem tenüker ama mesayutetra, aji ni sentsü akodi, ni kü kinungpo molungmi anir atsüra aor kodi. Mesüra kinungpotem kinungtsü tesüngmangtsü revival nung sener, nüksü yima kü kinungpo atema ta jepba, trok ajaki süper revival nungi meyipa kidangi shilanger. Saka sa, nai ne kinungtsü tatalanga talar bangla, Yisu dak nai kenebo tebang mesüper sür nung nai kechiba ama toker. Tanü alima tesüngmangtsüka küma tokogo. Religion revive aser religion balala revival atoker. Muslim nunger shirnoki Allah dak amanger. Joko jihadist movement tesüngmangtsüka aor. Hindu nungertem, nai angur, ni angur, angashir, kechia kümer, parnok tayongzükba onsara. Aser ibaji asen kidanger tashi arua tokogo. Kidangi meyipa arung, karuapsü, maparen, tesüngmangtsü inyaker, tanaben meyipa bener aor, Christiantema anir aor, tetsübuba agia, chiyungtsü makatsü tsübuba agia meyipa aor koji mangateti. Aji saka tanü tesüngmangtsüka Hindu nungertema arakzür, asenok tamangertem kechi achir ta bilemer. Kanga dang langka agi angu, artsü yoker tuli nung dang indetji artsü yokba nguogo ya. Artsü yoker angu, tai tebang to tera yamai atoka, letjia seneba ama to asenok tamanger ya na. Odang joko balaka dang züzüa anener amai küma tokogo ja. Tangarbo tesüngmangtsü revival atoka ayimtener, saka asenok tesüngmangtsüka kümogo. Tanga yimsü tesüngmangtsüka revive aser. Teragi, teragi samatsü, teragi mulumi jagi ajoka yutsü, teragi nai kar anir aotsü, yamai züza dang lir bangla. Paul-ibo pa o bendangdaka süng, chuba ja anir aruna meranga süng. Anatia kiyongertem kidang kilung nung anir arutsü merangdar ma. Merangtsü bilemer asü? Kanga tongtibang lir. Tanü alima tesüngmangtsüka ano temelenshiba lima nung lia aor. Artificial intelligence, AI ta koba kanga techir. Tanü alima tesüngmangtsüka küma tokogo. Aser tang joko apps ka adoker joko Yisu Khrista noksa to adok, question ka asüngdang, Yisui langzür amai, joko tasüngdangba ajak to iba to agi langzür, robot to agi. Tanü tanurtem asen jala jabaso, anati tepi nung ajunger, aziter toko nung alirtem jagi, ibaji dang Yisua ta bilem nungbo, koda asütsü ta bilemer. Ana ojala obala nungeri, Yisu tebang nung mesüpa anabo sayu, ana tia mesüp, saka tanü asen jala jabasotembo, ibala artificial intelligence mesüra alima tesüngmangtsü tejakleni atuba nungji dang angamer lira bangla, anabo kodaki atutsü, asen jala jabasoi, ya dang Yisuji shitaka ta bilemtsü akodi. Anungji tsürabur tajungtem, külem amangba purtem, asenok yamai züza malitsü tera agi nabo kümzük, saka tera agi asen jala jabaso makümzükra, koda asütsü ta bilemer ako. Social life nung asenoki kodang shisadangdir, tetsür o tetsür na, tebur o tebur na alitsü makteper joko. Tetsüri tebur küm nüsüter. Yamaji teburi tetsür küm nüsüter. Aser joko nema tangdang adang Laishiba nung aji shia mali akodi. Tera agi haoja to alima balaka aorji to agizüktsüba dang adi ta arutsü akodi asenok. Tera agi iba nemji angemdaktsür haoja to koda asütsü na ta asütsü mapang tonga arutsü. Aser ibaji anati toklanga tenükertemi tamangertemi metizüktsü. Ana mapa kechi kuli sütsü aika dang lir. Tanü joko Japan lima nung meimchir asü agi lakteter azü akümra toaji. Meimchir agi lia jangra tema lijin wa liba toa joko azü ang kümer azü amai liner lak 12 dagi pa azü aküm tesüngmangtsüka. Yangi amangba purtem, ni Chinese restaurant kati wor noodles chisaji nunga ni China nunger makümtet. Lanurtem, K-pop balala nungji na tsüngsanga nai ajakji master saka na Korea nunger makümtet. Nabo aotsür aorsa, nabo Christian sa asütsü. Nai Hindu dangi memeiba, Muslim dangi memeiba, nabo Yisui alangzükba chirji sa asütsü. Aser alangzükba chirji sa, tatem nung asenok ka nüklabaji kechi ta sür bangla kotak nüklar süng ya asenok ya. Tanga nüklar masü. Asenok tamangertem, oda amanger sür ali nung arembaji tatem süra bangla, ajia, mapa tamajungjia inyaka inyaka jangra tema lir, odang sür tatem ajisangja, kecha masü. Saka asenokbo molumi aser kotak ka lir süng, aser iba molumi aser kotak nükla nüklaba kidang asenok yamai telembet melili ja ta ashirba dang ako ya. Anungji asenok tera agi mekümzüker rongnung matentsü kanga dang tongtibang. Tamangertem, asenok tela kidangi aruba agi kotaki maotsü. Sarasadem kechisa fasting kecha asüba kecha kotaki maotsü. Saka ni temulung merükteter, rechip ama mesünger, Kü mulungjang nung tangar anema mebilem, kü mulungjang nung tangar ajungtsü dang bilema, Yisu peladaktsütsü atema dang ni bilema shisadanga lira bangla na, iba jagi dang kotaki aotsü ashi. Ni kotaki aotsüji ni iba taba telaki dang kodanga mati, sentepi aruba agi ni kodanga kotaki maotsü, iba kecha jagibo. Anungji tera agi asenok mulumi ponglang jagi ajioka ya lir. Asenok telempet yamai malitsüba ya kanga dang tongtibang. Yashi, ni tenük ya yamai meremer, oda yashi nübo tera tajungba mesüng mesünger sak saka expose asüba agi journey nung ni ano merem merema. Aji Assam lima atendang ni Doctor Bokyim dang arua alitsü akokba. Odi ni tenük to yamaja yamaja pai phone nung shia ni aji anogo ishikaji anepalo. Tajungba asüba yamaja ni ano jangra matema ni neten ken nai mulungra, neten ken ajurteper dang ni asüngji taba nung nokdaktsüogo ta shidang odi lai menua sa. Aija, na tatongi jangma ta asüji. Asema tameta tonger pezü tameta odila dang yao. Pai haija ta shiba ojangji ni atema tulu liasü. Temulung senepbaji onsara olura liasü. Doctor appointment ka anguba jagi temulung pelar. Yangi doctor tem kui ka lir. Onok shirangertem, public tem, onoki ajurunüba, ajurudang, tenjidang, onoki tenük agi anguba Tsüngrem amai bilemer. Anungji ni kodang Doctor Bokyim den appointment angu ni kanga dang pelar. Ni shinübaji, doctor ka denjibo appointment yanglur hour pelar. Saka na, Tsüngrem denbo appointment yanglutsü maka. Hallelujah. Jangratemtsükaji aji lir. Tera agi, ana züza melili arung, tera agi Tsüngrem bushiji züza lira bangla, tera agi mashi tesem nung, mashi mapang nung, Tsüngrem den jembitsü appointment meyanglur. Anungji, tera agi samar rongnung matentsü di asenok. Laishiba nung tera agi tajung akümertem, tera agi samartem aika lir. Yob asenok ajaki metet. Temang nung tatemba ajak samar, kümo tashi zükbanga tokdang kinungtsü. Hai, nai külemba, nai amangba, Tsüngrem ya atakatemer tokjang kodo ta shia ja. Kinungtsü temeim tila kinungtsü pa Tsüngrem atakatemang ta shia li nung. Saka tera agi pai Tsüngrem atakatem masü. Kümzük. Tatem nung pa taküm mezüngdang nungi tajungba aküm. Rahab asenok ajaki metet. Tamashitsür dang südi. Saka Rahabi ya Tsüngrem nisungtem ya ni kümzüktsü nüngdaker ta sür pai tera agi kümzük. Anungji Rahab tetsür tajung nung teshir. Samson tera agi kilitsür ka dak alang. Kilitsür ka dak alang. Anungji tera agi pai alanga tokji to pa kechi aküm asenoki meteta lir. Samariatsür tangar anep awa senedanga tzü mapang shitak nung metatet, tzübuyang tena marutet, anüngdang tangar mesenedang terana paji meta, shinga malidang azüng apongdang tzü ta arua ja. Aji la taküm junga maliba agi. Saka tera agi lai Yisu ajurua kodi. Anungji amangba purtem, Pauli tera agi danga, item ya Khrista kümdaktsüra, ni tepset junga kecha masür. Ni Khrista ser shia arogo ta ya, ni odang ashitsür ta, pai bilema pai merang. Aser yamaji pa Yisu Khrista mapa inyak. Mapa tulu inyak. Yangi tanü amangba purtem, kibong nunga tera agi molungmi aitsüla lira bangla, arung tsüraburtem, tera agi kümzüktsü, nedak tashi lir, nai kenübo Yisu dak tebang mesübogo do. Na kümzüka lir kechiba, ni kümzüka lir kechiba, ni tesüleni meyipa alutsü. Na tebang mesübaji nai toktsür to taküm tepiyong atema. Aser temesüpji temesüp kümang. Aji kodang südir, tatem nung doctor den appointment yangludang pelaba dang nungi tepela tulutiba na aser ni asütsü. Anungji amangba purtem, tera agi sama rongnung metenli, saka tera agi kümzüker rongnung tentini ta Tsüngrem oi asenok ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak pa o ajanga moajang. Kanga dang pelar. Amangsa amanger tera kidang pa yimli metongtettsüsa masütsü saka saksalema amangtsü maneni ayongzüker asen o jembir, taba amangba purtem den temoatsü lemsateptsü tanela nung jembir aru nung, la dang kanga dang pelar, la taküm aser ministry Tsüngremi ano talidang moajang ta onok amangba purtem sarasadem. Maneni asenoki shilem agia ken ka tenti tatemsa ken number 333, Tera Agidang. Ken number 313, 313. Asenok ajak külemi noktaker tenti. Amentsü. Tatemsa telok sarasadem ka aginer, asen sanükeri ashiba ama tanü ya kanga dang tongtibang anogo ka lir, kümshia asenoki Clark Memorial Higher Secondary Sunday nung asenoki iba ministry asoshi sarasademtsür, tatem nung lokti sarasadem ka iba ministry asoshi, iba school asoshi sarasademner. Aser ni onük kar ashitsü iba school den related, aser iba sülen asenoki lokti sarasadem ka kar külen, amen ta temoatsü agütsüba asoshi tenüngsang agütsür ta asüba tatembang sarasadem asen o jembir dang amen ashitsü asoshi asüngdanga atar. Asenok ajaki shilem agia sarasademtsü aser iba sarasadem nung iba Clark Memorial Higher Secondary School asoshi bilemteta sarasadem akinübaji iba school nung tanü tashi küm 128 tashi Tsüngremi kanga dang moaja arudar. Iba school nung tanurtem ajak agi enrollment 339 lir, aser hostel 151. Ano hostel nung liner aika dang lir saka facility maliba ajanga aji maruteter. Anungji asenoki hostel asoshia ministry, iba hostel ministry asoshia sarasademtsütsü. Ano iba den külemi principal Mrs. Chuba Inlai anir staff nisung semer tashi lir, aser taküm küm result HSLC, aji class 10 result nung nisung 22 appear asü, 22 pass asü. Aser class 12 nung semer appear asü, 28 aji pass asüogo, topper aonung ka adoka lir. Anungji item asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, ano iba school tali jangja Tsüngrem taochi metetba school ka asütsü, Tsüngremi aniba school ka asütsü ta asenok ajaki temulung ka aser ola ka aser sarasademtsü, aser ashiba ama tatembang küma iba tekülem tatembang küma asen o jembir dang amen ashitsü asoshi asüngdanger külemi dang sarasademdi. Temeim Oba, ne tashi nung onok toktsür ta onok meimchiri amanger. Ajisaka ne tashi nung onok tokjaka aiben onoki atsüngzüka aor, sepla sepchir, Oba, ajisaka nai onok maneni dang ne kapu nung ajunger. Oli aruli balala nung onok kümzükdang. Hallelujah. Oba ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba Tsüngrem, ne dak tebang mesüper onok na nungi pila, na meyokdoktsüsa, onok tamang akanga kanga litsü. O Tsüngrem nai onok den maneni jembiangma. Ne dak amangli amangerbo na ajurutsüsa amangtsü. Kibuba onok ajak nem iba tangatetba tamang kaji ano maneni nai agütsüshiang ta Oba ne dang sarasademer. Ne o angar, onok temulungjang nung rizünga bener, onoki na külemdak nungi aotsü. Saka Kibuba Tsüngrem, onok ajak den na liang mano, nai onok aniang mano ta sarasademer, Oba nai mulungba ama sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista.